Nā, kei te whakaaetihia te wā o te whakaatu me te tahua pūtea ka tukuna atu e Te Māngai Pāho ki te hunga hanga hōtaka. I roto i tā rātou pūrongo whakapuaki i nā hiahia mō nā tau kei mua, kua heke iho nā hāora ka utua mā te 60, me te pūtea ka tukuna atu mā te 300,000 tāra. Ka heke anō nā hāora ka utua e rātou mā te 60 anō a tērā tau.